Əssəlamu əleykum, xosə təmşoəkon. Əssəlamu əleykum, Rüstəm ağa. Əleykum əssəlam, Elşən müəllim. Salam olsun bə həmə kəs. Rüstəm ağa, az dılım hejo çəmə dəvardə tema, çəmə dəvardə mövzu, dəvardə həftə kom mövzuədə be. Həçə bə barədə əçəy ətrofədə ımruj tikə bıni qəp bəjemon. Çünki çumçıko mı jıqo dərəsdəm ki, əv lozime, əyən əğlon çəmə dəvardə həftə iqlə dı qılə vırədə şikət hıstbe əçəy ətrofədə. Şikət ni, sual hıstbe, suali ətrofədə, bə ətrofədən qəp bəjemon. Ijən sə bı dəvardə vaxton oyo, yəni çiç bəbe, yəni. Qəp bəjemon, ıştə zıne ğədər qəp bəjemon. Əy çəmə Yusif Boli nıvıştəş be ki, dəvardə həftə biyəsən. Imruj çəməku manqi 6, yəni, jəni? Bəli, 6, bəli. Manqi, maya manqi 6-e. Dəvardə həftə biyəsən, nıvıştəş be ki, şımə ımi bə tırki bıvotəy, məsləhətış kardəy, bə tırki bıvotəy, çox bəbe. Mı sıxani rosti, əy nıvışte ki, az tırki zındənim, intasi, jıqo, yəni, az tırki bəvotem, intasi əqəm bızınım ki, əçəy jə xeyrış bəbe. Tolışi əmə votdəmon, boştə tolışə bolon votdəmon, yəni əmə de co kəsimon koy ni. Az şəxsən çəmə tolışi hərəkətədə de tırkon, de Azərbaycan cəmiyyəti dialoq tərəfdaronən hestin, az bə çəvon, yəni vəynə nime, əvən qılə roy. Şəxsən ıştə subyektiv fikir votdəm ki, yəni mı bımədə xey vindənim, yəni çumçıko çəvon iqtidar bıbun, muxalifət bıbun, jurnaliston bıbun, blogeron bıbun, cəmiyyətədə sıravi odəmon bıbun, əvon hiç qılə çəvonədə tolışi həxi zındənin, bəştə zıvon vardənin. Bə zıvon vardə qılən vindəş ki, heç jıqo vardə, yəni zıvoni tıkədə əçəy jıqo. Bəqarde bədim, əv dı qılə soxt votdəni, yəni, əy zıne. Əve bə çı qorə mı, yəni mı ehtiyoc vindənim, yəni Tırkiyədə əmə bıvotəmon, xeyrış ni əçəy. Hiç qılə xeyrışən nibəbe. Əve çok işə əve bəştə, hə, tolışə boyon, tolışə bolon, yəni əmə ovardəmon ki, tolışədə ovardəmon. Həm bəştə tolışə bolon, həmən ki bıdən zıvon heç nıbu qılə dı qılə vırədə ın zıvon bıdə ko bıdo, yəni heç vırədə beşdəni ın zıvon. Konco jəqo qılə jıqo mıse ki, regulyar bıvotəmon ki, əv tolışi zıvonədə beşdə, yəni ni, yəni jəqo ni. Heç nıbu bə çəmə ısə noperasiyon yol bedəni, bə çəvon quş tolışə zıvon bəqne, yəni ziyanış əbıni, yəni xeyrış bəbe. Yəni bə çı qorə jom kardəmon. Əy dıminə tərəfən Az de şımə rozim, azən dı kəlmə bıvotım. Çəmə ım format şinə həmzıvonon, şımə əməni əmə kəson, ım, yəni ki, tolışi zıvonədə, ım format tolışi zıvonədə. Qeyrəm tırk, məsələn, yo dəvət bıkəmon, əv, yəni ki, co şey, yəni. Im format tolışə formate, tolışə zıvone, qətəmone, Elşən boli, azən bə şımə sıxani zu do, yəni ki, iyo tolışə zıvon, yəni ki, şımə zındənin, Elşən boli voteynə, çəmə zıvon hiç vırə beşdəni oxo. Bıdə ım formatədə bımandəmon. Onsə tolış, yəni ki, tolışi tema tırkon sərf kardən, az bıpiyəjon, ım çəmə ım milli mənafe, çəvon mənafe zide. Elşən boli bıvotən. Dekabr manqi sıftəku beşdəmon, çəv vaxtınəku bı vaxt əmə çan oy bərnomə beşəmon, həmə tolışiədə beşəmon. İqlə qılə bərnomə 5 dəğə, mı bənə da çımi 2 həftə bənə, əvən 23 fevrali, 23 aprel, əvən fevral çımı zıvonədə əzbər bə, hejo həsə votəm fevral. 23 apreli band qılə hadisə qorə, bo Rusiya cəmiyyəti qorə be əv. Əvən çokə effektış be, əvən vey Telegram kanalonədə, Rusiya Telegram kanalonədə pevılo be, bəyşon reaksiya bu, yəni. Əv kanaldə xeylə ki, çımıştən kanaldə xeylə ki be diyə kardə kəs bə, yəni. Əmondəni əmə tolışi zıvonədə qəp jidəmon. Hejo bə həmonə ərəfonədə, əyo çəmə komment nıvıştə kəsonədə kəs nıvışte şikayət, yəni şımə şikayət nəticə nibədo. Əmə qarantiya dodənimon ki, çəmə şikayət, yəni bın 23 tədbiri ləğvi qorə kardə şikayəton nəticə bədon. İntasi çəmə ğarze ki, əmə bəbe şikayət bıkəmon, çımçıko çəmə həxon darıştə bənə. Jəqo, jəqo ni. Dəvarde 5 manq, 6 manq, i sor, dı sor vəziyyət cur-curə deqiş bıbəzne, əmə ım məsələ bəştə zıvon vardiyədə, bəmə bəvotən ki, ha, şımə həxonşon darışte. Bəs şımə bı çiyon şikayət nıkarde, bə ko vırəyon şikayət karde? Zıne, əve bə çı qorə çəməku şikayət karde, yəni. Im çəmə dastədə omeydə, əmə ımi kardəmon, yəni. Bə şikayəti sə kom formadə diyə bəkan, kom formadə diyə əkənin, çoko bəbe, dorzə dumo bəkan, əv uje, əv çəməlığ ni, yəni jıqo bıvotəmon, yəni bə çiçi dandonmon nıvıştə, be əmə, yəni ıştə dandoni bəpe bınıştəmon, yəni be, yəni co romon ni, yəni çəmə rome. Əmə imiyən kardəmon. Əvon bə çə tərəf jəqo diyə məkə, əvon bə təşviş dəşən. Əmma onsuzən çəmə dumo hiç qılə həx zındənin. Hiç qılə həx zındənin. Tı bovə bıkə ki, əvon jıqo his kardən, tı mıni bıbaxş, jıqo bızın ki, tolış mərdum kəbininə jen bıdə. Jıqo bızın ki, tolış mərdum çəvon kəbininə jeni, yəni. Sati qılə beşə, bo mı əğılon vığandəşon be YouTubeədə. Mı vindəyim, əçəy noədə, əv ki Füzuli çəy qaçqınonde. Moskvədə avtonomiya konsə rəhbəronde. Beşə əyo, xeyləkiş vote filan, jıqo, jıqo filan. Bə çımı jıqomış nıvotı. Mı zındəm əncəx bə çımı kanaliyən diyə kardə, bə noədə əy abunə be, ijən desən beşe, yəni diyəş karde bə kanali nəve filan. Dəzi mı bıştən təəccübım karde. Im çımı kanaldə çiç kardə, çumçıko tolışiədə votdəm, yəni. Mı hiç bə çəvon kanali hiç qılə üzv bedəyim, çumçıko bə çımı çi lozim, hərçənd ki mı bə çəvon dərəsdəm, yəni. İntəzi mı zındəm bəvon çiç bəvotən, yəni. Əvən beşə vijən votdə be ki, çəmə iqlə pərçəmon hese, çanə tolış dım pərçəmi ğır bə, jıqo bə, jəqo bə. Tı tolış şımə bardoyni, doyni bə qullə və, 3000-ədə nimə co tolışon be, ğıryon karde, əslən votdən ki, bın pərçəmi jitono ğır bə. Tolışi həxi hiç zındəni. Yəni bə şımə İronədə jiyə tırkon, bo əvoniyon qılə pərçəm duz kardə. Ğərbi Azərbaycan votdəyon, bo əvoniyon qılə pərçəm doə, ha. Əslən tolış qılə mərdum, yəni, отдельный mərdum, yəni, ha. Bimi əbın, yəni, pərçəm, ha. Şımə bəmə kom pərçəmi nişo bıdəyon, Tomsoni pərçəmi bəmə nişo bıdəyon, əmənən bəbe şımə bıdə tabe bıbəmon, ha. Mı dimi ğətiyyən rozi nim, əve mı ıştə tolışə oliyonən votdəm ki, yəni, ım vey nohəxə ko, yəni. Çumçıko ım pərçəm adi qılə şeye, gerb, ım atributon adi qılə şeyin, har milləti, har mərdumi ıştən atribut şudə. Hətta ğəsəbə, diyon, futbol klubon, idman klubon həmə ıştən əvon atributşon bedə. Yəni bı dıjdi mərdumi qılə atributən biyən əzın, yəni. Emiyən bəmə vey zındən. Umumiyyətlə, çəmə tırkə boliyon, tırkə boliyon, əməni həzmışon kardəni, əməni bənə отдельный proyekt vindoşon pidəni, inən votdəm. Tolışi problem, yəni ki, tolışi problem ne, tolışi mövzu beşe bə meydon, Azərbaycanədə jiyə hər qılə millət çiçə bə, Azərbaycançiyətiku hiç əman. Əman ni, bəsə qorə əvon tolışi sə dast dəsodən, votən ki, i millətimon. Şımə, məsələn, vey çokə misal bardon ki, İrani tolışon pərçəm bedə, Ğərbi Azərbaycan pərçəm bedə, çı bızınım, Gürcüstani Azərbaycan bedə, Azərbaycan dılədə tolış be əzıni. Tolış şinə həmzə, əvon şıməni axmaq zındən, üzr pidəm sıxani anqıl, əvon şıməni axmaq zındən. Yəni ki, şıməni ıştəndə zındən, yəni ki, şımə nəinki haqq-huquq, şıməni bənə milləti sıxandə votdən, ancəx elə belə şıməni hiç çiz zındən. Əy bızınən, ım çanə qolən bıbu, çanən, çı bıvotım, qılə kobudən bıbu, jəqoye. Tırk, tırkon, şıməni bənə отдельный sıxandə, zıvonədə zındən. Belə-belə zındənin, vindejon pidəni, çımıku bənəvən jəqo bə. Tolış ım jıqo 93-minci sorədə, 2018-minə sorədə, 19-minə sorədə hejo mandə, mandə tırkon votən ım sıxanon, bəsə qorə hiç daştəni. Yolə dövlətonən tonoş edən, mı tolışon nin, əmə votəm i millətımon, ımon rozi bedən. Rozi bedən, ımon Xıdo diyə kardə, əvon diyə kardən, yolə dövlət diyə kardə, tı rozi bedəş, çəndə ım poə-poə çiçə doədə, har qılə milləti çiçə doədə, tolış bətı hiçi dodəni. Çünki tı ıştən bəşə bə çəvon, çı bıvotım, çəvon duyə qəpi, puçə vizi, mandəş. Mandəş, eşə boliş mı sıxani bıvotım. Mı çəmə votəm ki, mı ijən votəm, yəni bəştə tolışon bıvordəm ki, ımon dəmə mubarizə bardən, 23-ədə qılə jıqo səfşon vardə. Mı şəxsən hisob kardəm ki, əv ən yolə səf be. Çumçıko çəmə iştirak çiçə be ki, həy qılə mədəni tədbir be. Çə mədəni tədbironədə ənə iştirak kardəm. Yəni umriyən şi mı dı qılə tədbirdəm iştirak karde. Mı dı qılə vırə, se qılə vırə dəvətmon sə, yəni. Heç sıxani rosti bəvotum, çımı bə dərəcə, yəni bəpe bəy vaxt sərf ki, yəni bəpe bışi, eksponaton qırdə ki, iştirak bıkə. İ ruj sərf, ən kami i ruj əçəy dumo qindəş, yəni. Adəm bızıno ki, məsəl üçün, yolə komək, yolə dəstək hese, ijən bəvotemon ki, yəni, ha, ni ım lozime, yəni. Həmə odəmi qisəmon. Nəysə, sıxan bəvotem, bəştə mərdomi xoto odəm ımoni kardə, yəni, votdə ki, yəni, ım bəpe bıkəmon, yəni. Imon, yəni, əyən bo əmə vey zındən, əvşon ki ğədəğən karde. Çəvon ğədəğən karde bə çəmə xeyr be. Hərçənd ki, mı bə çəmə tolışonən votdəm. Votdəm ki, bı çı vırə diaspora yol hese, ya tırk hese, əçəy nomən qəte pidəni. Əv, bıvotəmon ki, əvşon peğəte noşone bə kəno. Ə co kəs bımo, əçəy çokəvoni, co bə tipədə bəbe. Çunçıko əv Boku əmri bə vırə rosonde, yəni. Əv çəvon, əvon çiç votdən Bokuədə, ve çoko nişo doydən, əvən heç həmonə hərəkəti, həmonə qəmi şodə, yəni. Yəni, bə dərəcə. Əv bekor romışon kardə, manqi 23-ku bıdəm, əvon ıştə jə şodə mordlə qəmi bə sə dəşdən. Əvon bənə tolışi bə dərəcə əvon nin. Əvon bı çand ruj dəvardə, deməli, i həftə çəyoyən, dı həftə sə itkə kaməni, bın dı həftə zinə ruji əvon oyo Azərbaycan mədəniyyət rujşon dəvone. Bə çəmə kali tolışonşonən dəvətnamə vığandə be. Çımı zınəku əğılon nışin. Nışin. Çunçıko əçəy nadə, əv, şımə vin, yəğin, jıqo mədə hıstbe, YouTube-ədə hıstbe, YouTube kanaldə. Urusi ictimaiyəti xadimon beşin. Qılə jen xeyləğe be, se qılə merd xeyləğe. Əvon vote ki, yəni şikayətşon karde, yəni çı Azərbaycani diasporaku, rəhbəriku bə Azərbaycani prezidenti, yəni qədə dıziku bə yolə dızi əvon şikayət kardən, yəni, ha. Çəvon ıştən ko, intəsi mı bəvon vote, mı əvoni zındəm. Bəvon vote, votem si, ın ko, yəni Rusiyədə bedə, oy qınə, şımə oy bəpe ıştə şikayəti bıkəyn, şımə bə Azərbaycan bı çi şikayət kardən, Azərbaycanlıq bə, yəni bə Azərbaycani aid qılə oy jə çi ni, yəni, zınə. Əyo, çıxış kardə kəsonədə qılə zoə vote ki, ın diaspora rəhbəri beş vote ki, oyo çanə hədərəkon hestin, beğanunəkon hestin, ərəq dəvasi kuş qətə, bə be aksizə, yəni aksiz nıbə siqareton həmə tolışon həvatdən. Mı əzo zındəm, mı bə zoə peşo telefondəm qəp jə. Əzo bəmı vote ki, как раз vote ki, 23 aprelədə həmonə tədbirku, əmənşon çə tədbirku bə kəno karde. Vote az həmonə tədbir şəbim, əyo как раз nəvedəbim. İ kərən bənim ımi ımınış vakarde. Imi, az ursə zoə nadən ço-penc qılə reportajış kəşəbi, yəni bəçəy adres, bevotəbi ki, cəvob bıdə, yəni şımə vətəndaşon oyo jıqo-jıqo hərəkəton, mordlə hərəkəton kardən, cəvob bıdə. Cəvob bıdə, tı bıçi bımi tədbir vindəniş. Vote, açəştə vardəbim, ey mınış vakarde, vote, a, filan, jıqo ome, ome tanış be, filan, bıdim, bədim, qəpış çı, filan. Az beyim vote, vote, mı axır nəkərə vindəşım, oy jıqo şımə camaat dimi məşğule, şımə vətəndaşon dimi məşğule. Tı bıçi be, yəni əhəmiyyət dodəniş. Bəmı vote ki, əvon həmə tolışonin. Həmə tolışonin. Azən beyim vote ki, votem ki, çizi, tolışon şımə vətəndaş ni? Yəni çımi çı tolışon həxədə bə dərəcə, yəni informasiya, məlumatış ni. Çan odəmi hələ daminə sori, tolışon çı Azərbaycani siqanin bə qılə jurnalisti vote, mı bəvədə bə əğılon votəbe. Votem, ın odəmi votəşe. Çəyən votdə ki, 90% tolışon çımı ətrofdən. Jıqo beşdə ki, tı bə tolışon əqəm siqan votdəş bu, 90% ıştı ətrofdə tolışon hestin. Əvonən siqan bedən. Mı i-dı kərə de tədbironədə, i-dı kərə de vəyonədə jıqo rast oməm. Ponə sori i kərə oyo qılə insident be, oyo coylə əğılon davişon qətəbe, qılə jen lınq fırsiyəbe, çiç be, arşiyəbe, bəməse, yəni, əve ki, yolə rezonansışon doy. Fevrali 11-də be. İ həftə bəpeştə fevrali 18-də, təxminən şonqo saat 8 olon be, i kərən bəmı zanq ome. Qubernatori ku, jıqomi ku, yəni, çi ko kardə kəsonədə. Çəşən kardənıbim, bəmı vote, filankəs, filankəs, filan vırədə zanq jəm bə tı. Məsə, vote, oyo həftə bənav jıqo qılə hadisə be, əyo əğılon, əyo filan vırədə, əyo jen xeyləğeşon kuyə. Votem, ha, ımi informasiya vasiton har vırədəşon nıvıştən, əlbəttə, məsəme. Vote ki, Azərbaycani diaspora votdə ki, çə əğılonədə qılə tolışe. Başdə vote əmə qırdə bedəmon, vice-qubernator qırdə kardə. Ome bəzneş, bı saat məvi, votem bome. Şin bənim hamon əyo, se-ço qılə, co qılə diaspora rəhbəron əyo hestin, nıştən. Azən nıştim əyo. Im qətşən əğlonədə qılə, əçəy amu çımi duse. Çımi duse. Əyo vice-qubernator vote ki, əmə şımənən vakardə bə çı qorəni ki, şımə bəmə ronişi bıdən ki, əmə bın əğlon çiko cəzo bıdəmon, yəni. Ğanun isə, əmə ğanuni çərçivədə bın əğlon cəzo bıdəmon. Şımə просто bəmə bıvotən ki, əmə çu cə bıkəmon ki, oy, yəni, ki, xalqon arədə, mərdumon arədə, milləton arədə, yəni, o çəvrə yerli əhaliyon, yəni, çı nıştə əhaliyon, yəni, co bevəcə reaksiya dodən, yəni, vədə jıqo-jıqo şeyon təkrar nıbun. Bəy sıxan rəsiyədə əv çiç bəvote ki, vote ki, ın əğlon jıqo nakazat bıkənən ki, bıdə bo co qılə əğlon dərs bıbu, yəni. Çəmə beştə şedəş bə odəmi, də odəmi dusiyəti kardəş, yəni bə odəmi vote. Mı jetonu bəyim vote, как раз rezidensiyədə qubernator odəmon əməni dəvoniyədə, mı di ki de qəvə-qəvəmon karde. Bım barədəni, votem ki, zındəş çiçe. Tı oyo bə tolışon vəynə vey yolə əks təbliğat bardəş. Ne, az hiç çim kardəni, votem, az bə tı de fakton vote bəznem, bə tı fakti, iqlə fakt bən bevote. Mandə erəxə, ne, ne, az kardəm ni, votem də, vəsiye tı bə co kəsi vote bəzneşe, tı kardəni. Təsi bəmı vote bəzneş, çımı dastə fakton hestin, yəni. Bəmışon votə filan. Beşim şim. Kərə məni maştəni çəmə əğlon bəmı votdən ki, i-dı qılə çəmə sipirişon hese. Votə, zanqış kardə be, ıştı quş şikayət kardə be, yəni. Votə tı əybe, jıqo vote filan. Votəm ha, votəm, yəni. Votme be filan. Nəysə, jıqo dəvarde, yəni, ım tolışon, yəni, jıqo zındə. Ə tolışonin ki, vəyədə vitən bə ki, vəyə ki ustuliyə çi jeton nodən, bəy vardən, dast qətdən filan. Əv jıqo zındə ki, azən bə ki vəyə vitən. Çımıku ə xosiyət ni, çımıku ə dimən ni, yəni, zıne. Əve bə çı qorə ki, əv, votme xo, zinə, oyo, уже, oyo, mıni bıbaxşən, peqəç tiki qeştə, bı çı qorə hukuməti уже dəştə, yəni. Çımçıku bəmı xəbər rəsə ki, hukumətədə bəy votdən ki, ın odəm toksiçniye. Yəni zəhərin, yəni. Toksiçniye, yəni de ko vinde çətin, yəni ehtiyotin bəben. Əçəy nadən, həftə bəndən oy beşə be, oyo iməclik beşə be, субботник. Kuçə rıtdə be. Kuçə rıtdə be. Yəni jıqo-jıqo dəvorsidə, zinə rujiyən, Azərbaycan mədəniyyət ruji filan bıdim, bədim. Satiyən əğlon bımışon qılə vığandə be, çəvon diaspora təşkilaton, əvon həmə de yəndı əlaqəşon hese, yəni. Ailə beşə be çi, Füzuli qaçqın beşə be. Ha, itkə və tolışon adresış vote, çəyən beşe, əvış tarif karde, vote ki, Azərbaycani pərçəm heç vırədə jəqo ni, əçəy əyo ticarət mərkəzış, ticarət mərkəzi səpe Azərbaycani pərçəmış yaştə. Yəni omon jıqon, omon jıqon, çəmonədə bo tolışi çi xeyr. Çəmon hələ heç çişon ni, heç çişon ni. Omon votdən ki, bəpe tırkçəti təbliğ kardən. Çəyən votdən ki, ne, əmə millətçəti təbliğ kardənimon. Co millətən, məsələn, tolışən Azərbaycanədə penə vəzifədə bıə bəzne, intasi əçəy şur bəpe tırkə şur bıbu. Im faşizm ni, bəs çiçe? Əslən, eşən boli, sə kardən. Eşən boli. Jıqo bıvotəmon, yəni, tırkon, şımə votə sıxanədə jıqo beşdə ki, tırkon əməni həmə qılə ıştə ko, ıştə vindimon, ıştə navədə omə rujon qılə resurs zındən, əməni qılə material zındən. Yəni bəştə fikron dərə, alət zındən. Əmon tolışi alət zındən, mənə zu bıdə bışo Qarabağış nışo cang karde, əçəy zəmini tolış bıdə cang kardəme, bışo bımardo, çı bıznıme, və yaxud ımon tolışi bənə zu zındən, alət zındən, çı bızınım, Xıdo nıkə Dərbəndi umjən bıkən Azərbaycani, İrani Azərbaycan, çı bızınım Ermənistan. Əmma tolışi ıştəni hiç çi zındən. Im ve bəmə quş doə kəson, çəmə hovon-bovon, həmə ımi ve dərəsənən, ve vindən, çəmə auditoriya heste, bəmə quş doə kəson, çəvon veyni-veyni, əməni rost bəsə dəşnən. Bəsə dəşnən. Elşən boli şinə həmzıvon. Imi boçi votdə, şımə hər qılə jıqoədə, hər qılə kəsi, iyo diyə kəsi ki, jimonədə jıqo şey vindəoni. Vindəoni. 90 soronədə, 91 sorədə, 200 sorədə, ım soronədə tolış hejo Azərbaycani və yaxud navkə Azərbaycan nıbe, musulman be, tatar be, Azərbaycani gələcəkdə ıştəni bənə ğıbon daji, ğıbon daji, Yolə millətonən yolə ko kardə, ko doə kəsonən, dövlət, soxnə dövlətonən, yolə dövləton. Əvon həmə tolışi ım əvaməti bıdə, ım millət ıştən pidəni, bəçəy qorə hiç çiz doəni. Həni hejo votəm, ısən votəm, ıştə milləti hayədə bıbən. Əvon oşko-oşko beşdən, vindəş ım hadisənən, məsələn, Yekaterinburqədə bə hadisən de Elşən bolidə tolışon haştən jıqo, ım faşistəti, yəni. Im hadisən ıştə Yekaterinburq nıştə Şahin Şıxlinski bevəzi votdənin. Ümumiyyətlə votən ki, tam bınənən, yəni ki, ko bəni, şəni. Hələ çəvon dastə qılə fakti beşon lazımi rost-rosti tırkon votdəm. Vote lazım be Şahin Şıxlinski rost kardəş ni. Əyən votdənin. Əyən votdənin. Yəni ki, inən tolışi moledən votdən ki, hə, bəni şey. Yəni ki, tolışi həmə ımı vindəşon, inən votdəm, ısə. Isə jıqo bısım kırt bıkəmon, ım bərnamə inən şımə Yekaterinburqədə bə hadisə şey. Şinə həmzəmon, ım Şahin Şıxlinski Fateh handə bə. Maksimum i sor qılədə əçəy jıqo bəkən. Əçəy har çi bəsən əçəy dasti. Dastiku. Rusiya jıqo, yəni qırdə kardə papka dəştə jıqo qırdə kardə. Əçəy vaxt omeədə çəndə nodə əy bəkəno. Yolə dövləton, imperiya dövləton tikə bə nav diyə kardən, tikə di ko kardən. Tolış ıştə çıtkə, ıştə tılə, iqlə jıqo bıjəno ıştə milləti roədə. Əvonən yolə dövlət əmə Rusiyədə. Rusiyədən bəvinde ki, yəni ki, ımon rostə siyasi rolədə tolışi həqqi bə tolışi bədodən. İnə votəm, Şahin Şıxlinski iminə səhv niş kardəşe. Şahin Şıxlinski rəy əçəy Fatehə bə hande. Eşən bali, jıqo zındəm, çəmə уже reklama səbe, şımə pidən. Çəmə vaxt oxo rəse, inde ijən votdəm, yəni çəmə ko dəvon ni. Əvon kon roşon vojnə, çəvon ıştən koye. Çəmə ko də çəmə ıştə niye. Də çəmə ıştə niye. Əmə bəbe ıştən bə i co, bə iqlə noxtə bıjənəmon ki, qılə jəçi bə miyon nıbıznəmon, yəni. Bəbe çəmə qəpon həmmə çanə çim nədəmon qəpşə, əncəx bo çəmə ıştə niye. Bo çəmə ıştə niye, bəpe əncəx. Əmə dı qılə farz doəbe, Elşən boli. Az уже vindəm vaxt ni, gələn bərə. Şevçenko, Zaryadlı müəllim votışi, Şevçenko votəşe, çı bızınım, tolışi xanən tırk bə. Qilən əy qılə Azərbaycanədə be hadisən, уже vaxt şe. İnşallah gələn bərnamədə əy bəvotemon. Çünki vaxt nımande. İnşallah, inşallah. Vey sağ bıbən, Xıdo əmonədə, layk şe, komment nıvışte, çı yodo be məkənən. Xudahafiz. Sağ olun. Sağ olun.